masih i bas perpulungen jabu-jabu. Jadi kami pe, tambahi kami, arah kai ndai si enggo isehken kekelengenta kembala jabu si jadi kundul i bas berngi enda, tapi pe kari banci kari sitambahi untuk ras persiapan kita. Ya, jadi tema itambahi alu biak si mehuli. Erpalasken Pilipi bindu 1 ayat 9 seh 11. Kita kerina si nikelengi Tuhan, bengket kita ku arah Pilipi enda, ras-ras sieteh si pemena, perpulungen Pilipi enda si mantekisa Rasul Paulus. Janah letak tah pe lokasi kota Pilipi enda terletak i daerah Eropa, Provinsi Roma i Makedoni. Janah i bas sehna Berita Si Meriah, mayoritas si ngaloken kata Dibata tah pe jadi perpulungen i Pilipi enda adalah orang-orang non-Jahudi. Si latar belakangna erkiteken budak, bage pe ketertarikenna erkiteken ibegina uga pengajaren kerna keselamaten, bage pe Yesus Kristus berbeda ras keyakinan-keyakinan si deban. Ndai bas bimbingen tangkas isingetken, tupung Paulus enggo ngendesken geluhna man pelayanan Berita Si Meriah, tetap ia erberita dingen manteki perpulungen, perpulungen khususna la man kalak Jahudi. Adi siperdiateken, mungkin pernah kita ngoge surat Paulus man perpulungen Pilipi enda, maka enda me kelanjuten i bas pelayanan si ilakoken Rasul Paulus nandangi kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus. I bas litna erbage-bage kiniseran, kerincuhen daging, ras erbage-bage si sedekah enda enggo iangkai janah tuhu-tuhu berbeda kal arah pengakan si isehken Rasul Paulus, je teridah makana surat Rasul Paulus man perpulungen Pilipi enda adalah salah sada pergegeh bage pe adi siidah nuriken kerna keriahen, kiniteken, kinigeluhen, erkiniteken, ras langkah kegeluhen kalak Kristen. Teridah pe i je kekelengen si mbages i bas Paulus nandangi perpulungen Pilipi. Artinya, ketika kita mencoba memahami bagian surat Pilipi enda, tentuna harus sipahami secara umum, gelah banci siangkai bagin si seh man banta i bas berngi enda nuriken kerna kai-kai saja. Adi sipertelemken ndai tangkas makana enda e me pertoton Rasul Paulus nandangi si ngoge suratna. Sebab enggo itandai Rasul Paulus, enggo lit hubungan dekat, janah lit kepastin arah kai si ituriken Rasul Paulus enda kerna kalak si ngaloken surat-suratna. Sebab posisi Rasul Paulus nina i jenda ndai maka lit i bas penjara. Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur. Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin meritaken Berita Si Meriah, nina. Je, banci sipahami bahwa Rasul Paulus mengajak si ngogesa enda untuk bernostalgia. Bagaimana kedekatanna? Sebab tangkas bagi kataken kami ndai, i bas mereken pedah ntah pe mereken pengelayasi, enda harus memahami kerna si ngogesa. Jadi, siidah i jenda, i bas pengangkan si kataken Rasul Paulus enda, Rasul Paulus si pemena igejapkenna bagaimana kemampuan yang membaca akan apa yang akan disampaikan oleh Rasul Paulus. Janah, adi sipergeremeten i bas ayat 9, "Pertotonku kerna kam e me pertotonku man Dibata, gelah ertambah-tambah min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta. Gelah ietehndu nilihsa apai si mehulina, alu bage bersih kam pagi dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh pedua kaliken guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak-biak si tuhu-tuhu mehuli. Enda Jesus Kristus ngenca ngasup jadikenca, e me guna muji dingen merajaken Dibata." I bas ayat 9 seh ayat 11 enda ndai, tentuna Rasul Paulus mengajak si ngoge suratna enda guna mengoptimalken, guna menyadari dan memahami kai-kai saja si enggo ipelajari, kai-kai saja si enggo iangkai. Janah i bas lit pengangkan pemahaman, tentuna litlah pencerahan. Litlah sada penggejapen guna makeken kai si ipergunaken i bas pengangkan gelah ula terjeng mon-mon ia megi-megi saja, mon-mon ia bagi perumpamaan benih yang ditabur, ada yang jatuh ke batu, ke duri, deba-deba ke tanah si mehumur, berbeda-berbeda kerina pertumbuhanna. Jadi, em ia idah kami, uga tema enda itambahi alu biak si mehuli, sebab enggo jelas iakap Rasul Paulus kai si sedekah enda enggo iajarkenna, janah i bas perpulungen haruslah si mehuli e si ipakeken i bas perpulungen. E makana adi sipergermetken kami i bas rangkaian HUT Persekutuan Kategorial, adi sieteh kami kategorial si pemena e me sekolah minggu, tah PKKN. Tanggal 18 April berketepatan i je sehna nina perberita si meriah i Buluh Awan. Banci sipahami dan kita bayangkan bagaimana anak-anak kalak Karo nai labo lit perhatian dari orang tua. Orang tua atau orang yang lebih dituakan sibuk. Maka banci sibayangken uga anak-anak e reh kalak si la itandanina. Nilai-nilai ntah pe rasa pingin tahu. Je si pemenana adi siidah engkai makana tanggal 18 April e ijadiken jadi hari ulang tahun kategorial KKR. Janah arah nina bagi ndai pe enggo ituriken bas gendingenta, sikataken kategorial, aminna pe adi sinengi enda lengkap nge ituriken, digan kin Permata, digan kin Moria, digan kin Mamre, Saitun, ka genduari kategorial profesi. Tapi i bas perdaginenna mungkin kurang informasi. Contohna, pernah kami jumpa ras pengurus kategorial profesi, misalna Sange, pernah kepala desa, pimpinan-pimpinan di kantor. Bage pe menurut pekerjaan, em sange iturikenna man kami kai si maksud kategorial profesi e. Tapi informasina labo terdauh kami. Jadi, engkai makana adi sipergermetken umumna kategorial Permata, Moria, Mamre, Saitun, tentuna i je arah pendekaten si bagi ikataken Rasul Paulus enda nandangi Filipi enda, bas perpulungen Filipi enda, arah lit susuren-susuren i tengah-tengah jabu. Bapa, nande, anak perana si nguda-nguda, orang tua si enggo lansia, bage pe anak-anak. Je adi sipergermetken memiliki kekuatan, memiliki kekuatan dan memiliki ikatan emosi. Sapi-sapi ia. Permata labo terjeng ilitken gelah saling jumpa ia lang. Tapi adi sieteh kami, tentuna ada kerinduan untuk bersama-sama berjuang orang-orang muda. Adi kalak Muslim, lit nge cendekiawanna nina, persekutuan cendekiawanna. Kita nggak boleh. Tapi em ia adi siidah, engkai makana i jenda ikaitken ras HUT persekutuan kategorial. Gelah mampu gereja bage pe kerina unsur-unsur i tengah-tengah gereja memaksimalkan janah menyambungkan sada ras debanna. Sebab adi sipergermetken secara berjenjang pe kategorial si lit i tengah-tengah GBKP enda. Labo pe kami adi bas HKBP, ntah pe gereja-gereja si arah timur, kerna uga, kerna pembagian-pembagian. Tapi si pasti enda adi sinen berjenjang ia. Janah megati sipergermetken aktif ia bas sekolah minggu KKR. Tapi bas Permata lanai idah, lanai beritana. Aktif ia bas Permata, enggo erjabu, lanai idah, lanai pegi. Jadi arah ulang tahun kategorial enda, i bas titikna awal tanggal 18 kategorial KKR, banci sijadiken momentum i bas keriahen ukur bagi si ituriken Rasul Paulus enda. Uga ia bernostalgia, kai-kai saja, janah kai-kai saja si enggo ipelajarina, si enggo igejapkenna, iakukenna kinitekenna, pakekenlah e. Sebab Dibata masu-masu, nambahi, bahkan mereken penampat. Janah i je kuidah kita harus banci mandiri, berdikari. Talenta-talenta adi bas padan si mbaru megati e iangkatken. Tapi adi sipergermetken arah litna kesalehan, arah litna pendahin Kesah Si Badia, si megati em dalan-dalanna teridah talenta. Tapi dalam rangka berdikari mandiri bahwa Tuhan Yesus telah membuatkan lit penampat, e me Kesah Si Badia, tentuna i je pengasup kita kekelengen Tuhan, i bas kita erkiniteken, i bas kita ndalanken diri i bas panggilan gereja. Peturah ukurta, nambahi alu biak si mehuli. Mehuli labo erkiteken ukurku, ukurndu, tapi enggo lit patronna, enggo lit ukurenna, janah i bas Pustaka Si Badia, adi bagi bas minggu si lewat me tersinget ka pertuata, ndalanken hukum Taurat e pe enggo termasuk mempermuliakan gelar Tuhan. Apai ka arah pengajaren-pengajaren Tuhan Yesus, labo terjeng kita mempermuliakan Tuhan. Tapi i bas kita ngaloken pemere-pemere Tuhan, mujijat-mujijat Tuhan, si seh genduari, pengasup kita erdalan, pengasup kita erkesah, pengasup kita sikeleng-kelengen, tentuna e hal si luar biasa. Sebab adi arah Pakistan nina, Afghanistan, sitik-sitik bom, sitik-sitik sitakilen. Janah mungkin saja situasi genduari pe, berarti saja lit ka dalan-dalan kita la siangkai. Jadi, em ia gelah bagi tema enda itambahi alu biak si mehuli, dengan adanya kerinduan, dengan adanya kemauan. Dan kita yakini kerinduan dan kemauan itu adalah karena keyakinan kita kepada Tuhan Yesus. Hidup bersama Yesus. Em sitik si banci tambahi kami, gia kari penungkunen, bage pe i bas kita ngidah uga kin perkembangan. Adi Permata, kami pernah kasihken kami. Adi bas pendidikan lit silabusna. Ta banci susun ajar-ajar silabus. Gelah ula kari ngikut, lit acara-acara si adi perjalanan kami bas Permata Immanuel, lumayan ergiah-giah. Tapi gelah ula kari ergiah-giah e erkiteken terjeng-terjeng meriah saja. Litlah sitik tergejap nanamna i bas masa muda. Em sitik si banci turiken kami, Dibata si masu-masu. Bujur. Bujur.